Pernahkah kamu memperhatikan kucing kamu mendengkur saat tidur? Hal itu tidak hanya menggemaskan, tetapi juga menarik. Mendengkur merupakan mekanisme untuk menenangkan diri. Kucing sering mendengkur saat tidur untuk bersantai, sama seperti kita bersenandung atau mendesah. Beberapa ahli percaya itu bisa membantu penyembuhan. Getaran dengkuran bisa memperkuat tulang dan meredakan nyeri. Jadi lain kali kucing kamu mendengkur saat tidur, ketahuilah bahwa mereka bahagia, sehat, dan sangat puas. Gimana menurut kamu? Bolehlah sampaikan di kolom komentar, dan terima kasih.